Tahu nggak, burung ini nggak bisa terbang, tapi bisa terbang di dalam air dengan super kencang. Sayap mereka berubah jadi sirip, bikin mereka bisa berenang sampai 15 mil per jam. Makan di laut? Nggak masalah, mereka punya kelenjar khusus untuk menyaring garam dari darah. Bulu anti-air mereka selalu olesan minyak, dan uniknya mereka berganti bulu semua sekaligus. Penguin kaisar itu yang paling besar, sementara Adelie bisa melompat 9 kaki. Like dan subscribe buat fakta seru lainnya.